بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана вай дийцар чуьрках лаьцна хир ду. АллахӀас шена луучу хӀуманна тӀехь дуй бу, АллахӀас шена луучу хӀуманна царна масала даладо. ТӀаккха хьадисехь деана: لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء, аьлла. АллахӀан гергахь хӀара дуьне чуьрк тӀом барамехь хиллехьара, керстаге хин къурд бойтур ма бацара. И чуьрк юьйцуш яц вай. Оцу чуьрк ца юьйцу хӀинца хӀокху хьадисехь. Чуьрк тӀом барамехь дац боху хӀара дуьне АллахӀан гергахь. Амма цхьаболчу наха хӀара дуьне лаца гӀерташ, хӀокху дуьненна тӀаьхьа уьди, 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 ша кхоьллинарг мила вуй ца хууш, цунна дан дезаш долу Ӏибадат дицлой, дакъаза волу хӀокху дуьнен чуьра дӀадоьлху, наӀузу биллахӀ. Дала лардойла вай оцу хӀуманах. Дала боху Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Бакъволу АллахӀан эхь ма ца хета боху, масал даладо, чуьрках масал даларо эхь хеташ вац боху АллахӀ. فما فوقها. Оцу чуьркан тӀехула долу хӀума дарий, оцунах а масал дало эхь хеташ вац боху АллахӀ. Дуьххьала хӀара, хӀокху аятах муха кхетта хилла? Оцу чуьркел а кхин а тӀехула долу, кхин а пайда боцуш долу хӀума дарий, оцулца масал дало эхь хеташ вац АллахӀ бохург хилла церан. Иштта кхетта хилла. Амма дукха хан йоцуш, иштта чуьркан тӀаьхьа бевлла, оцу и чуьрк тилча, дукха хӀумаш карадийна-кх оцу чуьркех. ТӀаккха чуьрка электронный микроскопан бугӀа йиллина, цуьнга хьаьвсича, 400 эзарза, 400 тысяч раз и йоккхийна оцу чуьрке хьаьвсича, оцу чуьркан тӀехь карийнарг хӀун ду? Цуьнан коьрта тӀехь 100 бӀаьрг карийна. ТӀаккха 1 граммах 1000 дакъа а дина, охьайиллича и 1 грамм, яри хӀума йоцург ю-кх и 1 грамм. 1 граммах 1000 дакъа а дина, и 1 грамм охьайиллича, и цхьа дакъа оцу чуьрке вес ю боху. Цуьнан багахь 48 цег ю боху. Цуьнан кийрахь, цуьнан некъа удовчехь, обычно дог хуьлу меттиг яри цигахь, кхоъ дог ду боху. Цхьа дог цуьнан дегӀ лелош ду боху, центр ю, и цунна тӀехь контроль еш ду боху. Важа ши дог тӀемаш лелош ду боху. ТӀаккха хӀинца медицинин девзаш долу дегнаш дуй, оцара дийриг деш ду боху. И цуьнан кхуьй и дог йиъ чоь йолуш дац оцу цхьана даг чохь. Кислород чу уш, и ара тоттуш, цӀий хьаозош, и дӀатоттуш. Оцу чуьрки цхьа система ю боху, тепловизор олуш. Йовхонца царна цхьа хӀума къастийта шена. ТӀаккха цунна гуш долу хӀума бесса царна гуш дац боху. Я цуьнан шакал юй, оцуьнан царна гуш дац боху. Я цуьнан жималлица, я цуьнан йоккхаллица гуш дац боху. Я цунна гуш дерг ша дерг муха гуш ду боху. Цуьнан йовхо яри оцуьнан царна хьан гучудолу боху цунна. Ткъа масал даладо, цхьана чоь чохь шалдина ши бер далахь. Оцу цхьана беран дагӀа а доьди, тӀе а хуу йоцу чуьрко, юха Ӏутти, цуьнан цӀий шена мегар долуш дуй даций хьожий, и мегар дацахь, вукхунна шен юха Ӏутти, и цӀий молу боху. ТӀаккха и цо юха Ӏуттучу хенахь оцу ю чохь и цӀий качдеш хӀума ю боху цуьнан. ХӀунда аьлча и цуьнан ю яри дукха юкъ йолуш адамийн цӀий дукха дуькъа ду боху цунна. Хьалаозалур дацара боху цуьнга. Дуьххьал кӀаддо боху, тӀаккха хьалаозу боху цо. Я ша ю чу йогӀуьттучу хенахь адамийн чӀоран тӀе наркоз еш, оцу чӀоран наркоз еш тӀе юьллуш цхьа хӀума ю боху цуьнан. И цӀий мел яьллачул тӀаьхьа бен цо тӀейиллина йолу наркоз яри и дӀа а ца йолу боху. И тӀе ма яьлла дӀаяханчул тӀаьхьа тӀаккха вай я хаа лой вай къовзиний, тӀаккха куьг туху боху вай. ТӀаккха Оцу чуьркица ю яри оцун чохь лаборатори ю боху, хӀинца вай лакхахь ма-аллара. Цкъа дуьххьал ю чу а йогӀуьйтий, и цӀий шена мегар дуй, шена тамехь дуй, даций хьожий, шена тамехь далахь, шена мегар далахь, молу боху, дацахь кхиниг шена кхечанхьа хьалоху боху. Проверка еш ю-кх иза. ТӀаккха наркоз еш хӀума ю боху тӀеюьллуш. ТӀаккха цӀий качдеш хӀума ю боху. Коьрта тӀехь 100 бӀаьрг бу боху, багахь 48 цег ю боху, кийрахь кхоъ дог ду боху. Система тепловизор ю боху. Йовхо яри оцунна царна хӀума къастийча. Амма цуьнан ю яц, оцун чохь ялх урс ду боху. Деа урсо в четырёхугольном виде, йиъ угол йолуш, чкъор хадо боху. Вукху шина урсо гару горга турба санна чу йоьдуш ю боху важа ши урс. Амма цуьнан когаш тӀехь маӀарш ю боху шина тайпана. Цхьа маӀарша цхьа онда хӀуманна дечиг тӀе хууш хилийла, я цхьана кӀадин тӀе хууш хилийла, цхьа онда хӀума ю, оцунна тӀе хууш хьалоцуьйтуш маӀарш ю боху. Амма вуьш оцу цхьа беца пхьидда ца хуьлу, я цхьа пенаш тӀехула лелаш цхьа мелкъанаш хуьлу. Оцеран санна ког тӀелотуьйтуш цхьа хӀумаш ю боху цуьнан, шера хӀума ю оцунна тӀе хуучу хенахь, цӀаппале тӀелетуьйтуш. ТӀаккха Дала боху: «هذا خلق الله». ХӀара Дала кхоьллина халкъ, Ша кхоьллина хӀума ду-кх хӀара боху. «فأروني», аша хьагайтий шена боху, «ماذا خلق الذين من دونه». АллахӀ воцучо кхоьллина долу хӀума аша гайтий шена боху. «بل الظالمون في ضلال مبين». بل, керста нах кхоччуш гуш йолуш хила йолчу тиларчехь ма бу боху. ХӀунда аьлча и керста стаг нисваларна генаваьлла ву и боху, нийса боцу болу некъ бара и цо хьалаьцна дела. Амма кхин тӀаьхьа юкъаяьлла йолу науко гучуяьккхина боху. Оцу чуьркийн букъа тӀе хиъна цхьа хӀума ю боху, вампир санна, хьакхи санна бат йолуш. Дала сий дойла вай массеран. Хьакхи санна бат ю боху цуьнан, меза санна цуьнан букъа тӀехь хиъна Ӏаш ю боху гуттара. Оццул пайда боцуш йолу чуьрканна оцуьнан букъа тӀе хиъна. Цул а пайда боцуш хӀума ю-кх. «فما فوقها». Цул тӀехула йолу хӀума яра, оцуьнца а даже масал дало эхь хеташ вац ша боху Дала. Иштта оцу хьолехь ю хӀара чуьрк. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.